Ka hmangai tak ka pasal. Hi ka thil ziek hi i lo hmu phat chun hi khawvel hi ka lo maksan ta ding a na. Hi ka thuziek God is love hi a bula inthoka a tawp chen i lo tiem suok ngei ka beisei. Hun iemani a inthok khan natna ṭium tak cancer ka lo invoi a. Ka hmangai em lei chein hi thu hi i hriet ka phal naw a nih. Chun i kuoma hin hril nuom tam tak ka nei a. Ka hung nunghak ṭana inthok khan Pathien kuoma ka pasal ding ka lo ngenin ka lo inhriettir hlak a. Aw Lalpa, vawisun ni chena hun ṭha le hun lawmum mi pe a, ka hringna i mi la keisei pek leiin lawmthu ka hril che. Lalpa, vawisun hin i hma bula hi thu hi ka hung inthlun nuom a nih. Lungril le taksa puitlinga i mi siem ta si hin chu, nangma ṭi mi i rawng ka bawlpui thei ding le Kristien sungkuo indik tak kan dinpui thei ding kawppui mi buotsai pek dingin ka hung ngen che. Keima ditthlangna ni lem loin, nangin ka ta dinga ṭha i mi ruot pek chu pawm a, nanga inthoka hmangaina indik taka ka hmangai thei ding le a mi hmangai ve theitu ding mi pe dingin ka hung hni bawk che. Nang hmangaina i ni ang bawkin, kei i nau hi hmangaina indik tak nei mi mi pe ngei dingin Isu hmingin ka hni che. Amen. Ruol le paihai le khawm kan pasal dit zawng kan hril changin hieng ang hin ka pasal dit zawng ka lo inzawt ve hlak a. In um am, Grace? E, i hung maw? Hung ro, hung ro. Hung hung ro. I mi thaw. Ka zal mei mei ni kha. Hung ro, ei hung leng a. Vawisun ka sawl bek bek a, ka zuk zal char ni kha. Fak thei ka hung chawi nuom hi. E, i chei nal bak a, i trei chei chu. Hi char hi ka hung chawi thaw. Dun naw. Oi, hi char chu maw hi hung chawi. Lo, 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 mi a tu lai. A ni ngei chu ti. Pawisa vang le kha. Ka mei mei lai. Chu ti, fang ei ta nia. Ni lo se. Fai ti. Oh, ka pa thei ta nia. Chei nal bak a hi. Oi, vawisun po po ka thaw nia, ka sawl zie dan chu. Ka rang zang na zie dan tu khawm mi ṭhangpui lo kha. Kei khawm kan cha a la hung tlung thei lo ban lei ko hin. Kei ka ta copy la nia. Maw ka style. Ui, thil pakhat ka hril ding che na chu kan zak ta lo i hriet. Ui, vawisun Facebook ka en a, pasal hmel ṭha deu khat ka lo hmu a, a na chu, iengtin am ka thaw ding ka la hriet naw. Ka dit si, iem ka thaw ding mi hril ta la, please. Khawlai mi chu. Ka la hriet naw si umna hmun khawm, iem ka thaw ta ding. Zuk hril la, i hriet ang mi mani mi hril la. Kan zak deu, iengtin am ka hril ding. As. Hril ro, zuk hril la, i hriet el thei a. Hril ro. As, kan zak si. Hril ro. As. Ni ro se leng hril ka ti. Ama chu maw, a dung a sei a sei a na chu ni hriet. A na chu kei ka chin si, but it will be matchy, you know? Plus, ama chu maw, a sei a ka dit, a chin hai chu i hriet. U Hruoia, ang ang chu a chin taluo ka dit bek bek naw chu lia kha. Mi ngo, mi hausa, i hriet. Pawisa dam an hau chun chu an hoi mel si, pawisa, ya, pawisa chu an um ka dit i hriet. Chun chu enjoyment ni ka ta i hriet, ka dit dit nei ka ta. Anni khawm ka uksak ta naw ding pawisa um chun. Nang i dit zawng hril ta ro le, kei ngawtin ka hril a. Hung hril ro. Please. Kei chu maw. Hausa le hmel ringawt hi chu ni chuong naw e, ka en tak chu. Pathien nei hai sin. A dang chu. I mi Pathien, Pathien. Pathien ngawt nang khu chu outdated taluo, ngaituo ta la Pathien, Pathien in tia chu. Pathien an nei khawma zakuo nei naw chun, iengtin am in um ding, zakuo bo in nei ngaizawng ding maw, so bad, I don't like it. We are living in the 21st century, na hriet thiem naw maw. Chun pawisa khawma ṭul a naw mi hriet. A naw chun chu, Pathien, Pathien tieng in ta khawlai, Pathien ni kina nangni pahni khawm zakuo bo am in ta bo in, i min fak ding, chu le kha pawisa khawma ṭul a naw mi hriet thiem. So, let us enjoy life. E, la inchuk ding mi hung ko an ta. Ti ri, la inchuk, la inchuk an thei, ka la ka sawl si ka hung pei naw. La inchuk dam ka pei naw, la kan chuk chuk a kan ka ṭangkai naw ding. Ni lo fel ta ni ro. Mi hung ko ta si. Ti la na, hung dar ka ti aw. Mangṭha phawt aw le. Bye bye. Hey. Ui, ka crush pa na mi text. Chun hun hung fe peiin, nanga hin Pathien kuoma ka lo hni hlak le ka lungril beiseina le ka dithai chu ka hmuin ka hriet a. Nang khawmin hmangainain mi enin ei hung um kawp pei ta a. Pathien kuoma ka lo hni hlak ang nanga ka hmu hi ka lawm em em a. Lungril takin ka hmangai che a. Iengtik lai khawma Pathiena inthoka ka hmangaina che hi hre zing dingin ka hung ngen che. Chun hi thil hi hung hre zing dingin ka ngen che. Pathien hi hmangaina a nih. God is love ti hi. A hmangai em em tu che i nuhmei Steffi. Aw, ka nuhmei ka hmangai. A va hei poi de aw. I dam lai khan i mi hmangainahai hre loin ka lo um a. Kei le kei inngaituoin nang ngaituo ṭhak loin inhawi chenin ka nuom dan danin ka um lai khawm nang chun duh takin i mi lo enkawl hlak a. Nisienlakhawm nang sukrimsiein ka lo suknawmna hlak che a, ka va insir de aw. Lunginsiet takin mi ngaidam rawh. Ka lo hmangai dan che kha a lo indik naw a nih. Pathiena inthoka hmangaina nei loin kei ka mihriem hmangainain ka lo hmangai ngei hlak che a. Pathien hi hmangaina a nih ti chu ka va hriet chieng tak em. Aw, ka hmangai, hung kir nawk rawh, ka va ngai che de aw. Aw, ka nuhmei.